Salbrum bubagrani kok kwrwng kwrwng amchaio pirmani logi logi bubagrani bana twi lukurokni nok nogo thangmani logi logi lukurok bwswk jora twi tabuk haphango tongnai BJP bodol sawi tongmani, slogan riwi tongmani, sabka saath sabka bikas wngwi tongmani, obo hai mangpilirok baithango bwswk jora twi kubui khlaijagwi tong, aborokno bo cherwi nai tongo Tipra Mothani sengkrakrok. Phiyaba baithango thangwi nukha obo hai mungsa hamkraini songbwthangrok nukjakliya. Bubagrani kok pirmani logi logi lukurokni jwngjalni kokrokbo khwnai tongo Ambasa, Horimongol tei Prokraipara amchairogo bo Tipra Mothani sengkrakrok. Chwng tini naidi Horimongol VC under o Prokraipara door to door chwng khainai hinwi phaimani kok bai omo je parani nokphang ekta asriman tong naidi. BJP sorkar tamo siya sabka saath sabka bikas hinwi naidi nok abo hai borok khe tamsa jonojati area o nok khum gilama paka nok bo rijak hinwi sao naidi mohai nok tongo. Malik ni jukhut hukumai bo saka ar ro para o aaj porjonto naidi 25 bosor, 70, 72 bosor, dirgo din bosor pore bo ro para o current hinbo tabuk bo sopaiya kho, twi bo hinbo tabuk mono khlo bo sopaiya kho. Nai naidi borok aswkni jwngjal khe tongjak, atini bagwi ase bisas khaio chwng jebo tabuk mo last fight o Maharaj no chwng ukolog rinai hinwi nophang bo chwngno asa ekta bisas bo rijak aswkno hambai. Nok phumaya hinkhe je maimo phumaya na lama rok ba yaro chini para ba swkang phu o sipen o sipen tong phu bo ha tai ha hinkhe solin khe ha bo lama rok pho. Abo hinkhe si je no maya no ha. Current pho maya. Current pho maya maini maini. Twi role. Twi pho maya no no. Twi maya na. Kati khuar thang twi khok nung pai tong ha. Twi pho maya hinkhe chwng current pho. Twi khok nungma sai hinkhe chwng. Current pho chwng current office pho thangye saimono hinkhe bomdu moha ging moha le lagai phai ha chwng sangye ma bono. Pura 5 bosor ka khok tha. Current pho ta pho phaiya kho. Abono ide mannang Deputy sir apne je goro goro susason hinwi samani de khuti lege bo koi bosor jani wngkha. Pura 5 bosor ka phaimani pura 5ta bosor wngkha. CP sorkar ni amol ni simi no khuti kendro ni kaimani tabuk bo 5ta bosor ni pore bo mo para bo current hinwi chung phaiya kho. Abo de apne kok sa chini Tiprasa elaka o unnoti wngkha hinwi mono unnoti bole na apne chini bukhan mote khai omono unnoti wngjago. Hambai.